Pangarga beras ring pasar sané mangkin kajantenang sayan nincap. Napi malih beras lokal, akilo kantos mapangarga 12.000 rupiah. Saking kalih sasih puniki, pangarga beras ring pasar kajantenang sayan nincap. Saking seselat Tim Liputan Bali TV ring Pasar Swadaya Padang Sumbu Kelod, sané mangkin pangarga beras lokal 12.000 akilo. Panincap sané wénten rumasuk ageng. Panincap pangarga beras puniki katureksain sangkaning sasih saba sané nibénin makudang-kudang wewidangan. Sasih kaon puniki mawasana majeng pangarga beras, saha mawasana majeng bobot beras sané wénten. Parindikan puniki majanten dados pialang majeng para pedagang sajeroning ngadol berasipun. Naiknya lumayan banyak loh, dari satu bulan ini mungkin per saknya hampir 15 sampai 20 ribu per satu sak. Per satu sak. Beras. Satu saknya berapa? Saya jual di sini 260. 260. Per satu sak. Modalnya 250. Kenaikannya? Ya, sekarang ya segitu aja naiknya, hampir 15 ribu per satu saknya. Dulu kan sekitar 230, 235. Kalau yang ini 255 jualnya. Yang berat? Yang berat 23. 23 kilo. Heeh. Kalau yang kecil? Yang ini, yang 5 kilo ini jarang sih saya jual ini. Iya, lumayan. Sekarang kan berasnya nggak terlalu enak juga. Nggak kayak dulu kan enak rasanya. Sekarang rasanya juga berkurang. Banyak komplain jadinya yang beli gitu. Ya, harapan Ibu gimana, Bu? Mudah-mudahan stabil berasnya ini, berasnya bagus, harganya murah kan enak gitu ya. Panincap pangarga beras taler kajantenang mawasana majeng pedagang ajeng-ajengan. Ngarepin parindikan punika, pedagang ngirangin porsi ajengan sané kaadol. Kalau makanya saya, kalau mau dinaiki, pelanggan saya komplain kan, keadaannya kayak gini. Jadi saya kurangi kursinya sedikit, gitu, sedikit itu aja, biar sama-sama bisa. Tapi ya masih agak susah saya ini, kan itu. Para pedagang ring Pasar Swadaya Padang Sumbu Kelod ngaptiang mangda pangarga beras prasida mawali sakadi jati mula. Agung Ria miwah Bayudi.